excited tebes ba maluk sira ne'ebé agora daudaun iha ona pájina Facebook Phone House Timor-Leste nian. Agora daudaun ha'u iha hela eventu ba Samsung Galaxy Phone, mak Samsung Galaxy A04s ou A04s. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak koko esperiénsia foun ba telefone foun, ami iha ne'e disponivel ona ou halo lansamentu ho presu lansamentu nian ba iha Samsung Galaxy A04s nian. Hanesan maluk sira haree daudaun ou maluk sira ne'ebé mak sosa ona durante, tanba ami halo lansamentu ba loron tolu ona, karik maluk sira sosa ona iha loron tolu nia laran. Ami husu obrigadu barak ba maluk sira ne'ebé mak tau konfiansa ba ami no sosa ona produtu husi ami mak Samsung Galaxy A04s. Karik ba maluk sira ne'ebé mak seidauk mai vizita ami-nia loja Phone House Timor Plaza ou seidauk haree direta kona-ba Samsung Galaxy A04s, iha ne'e ha'u atu esplika liután kona-ba Samsung Galaxy A04s ou A04s, ne'ebé mak primeira vez halo lansamentu iha Timor no Phone House sai ofisiál distribuitór ba Samsung Galaxy iha Timor-Leste. No mós fó koñese ba ita-boot sira Samsung Galaxy A04s ho nia memória internál 64 ou 64 GB storage, up to 1 terabyte micro SD. Ou mós iha ne'e ninia RAM, RAM Plus ona, hanesan ita-boot sira hatene, hanesan telefone sira seluk ne'ebé mak ita-boot sira hatene katak Samsung iha ona fitur ida hanaran RAM Plus. Ne'e katak signifika ba nia prosesór ou bele halo kmaan nia prosesór ou ninia sistema sira iha laran. Ne'ebé telefone ida-ne'e bele sa'e ona ba RAM 4 Plus. No mós iha ne'e nia ba iha nia kámera, ita-boot sira kan hatene agora daudaun atu buka fatin ne'ebé mak di'ak atu hasai foto, ne'ebé telefone ne'e kompleta kedas ona ho 50 megapixel resolution, triple camera, nia kámera iha tolu. No mós iha ne'e iha layar 6,5 inch ba nia size, no 90 hertz. No mós ba iha ne'e iha last longer on single charge, 5000 miliampere, 15 watt adaptive fast charging. Ba maluk sira ne'ebé mak agora daudaun hakarak atu sosa telefone ida-ne'e, mai liu iha loja Phone House Timor-Leste, Phone House Timor Plaza, ne'ebé mak agora daudaun disponivel hela Samsung Galaxy A04s. I depois iha ne'e karik maluk sira mai hola iha tempu lansamentu nian, aleinde hetan ona ho presu 154 dolar, iha ne'e mós ami fó free kedas ho Hoco stereo sound ou headset ba maluk sira. Por ezemplu, maluk sira sosa telefone ne'e iha presu lansamentu hanesan 154 dolar, maluk sira hetan kedas ona headset ida ho marka Hoco, ne'e brand Hoco orijinál iha Timor, no mós Hoco mós sai hanesan ofisiál, Phone House sai ofisiál distribuitór autorizadu ba iha Hoco iha Timor-Leste, ne'ebé keta ta'uk katak ami sei fa'an orijinál, no mós fó orijinál ba ita-boot sira. Bom, agora daudaun ami halo hela iha lansamentu iha Timor Plaza ida-ne'e ba A04s, espesiál ba customer sira ne'ebé mak sosa iha lansamentu nian, tempu lansamentu nian. Ami sei fó ho ita-boot sira dada rifa ou enxe kupon. Karik ita-boot sira iha sorte, ita-boot sira sei menang fali telefone A04s ida. Mai besik liu ha'u hodi hetan, hodi hatene kona-ba A04s nia design, nia ne'e design ita karik hanesan ne'e halus, maibé nia iha design ne'ebé mak diferente ho Samsung sira seluk hanesan A13, A23 ou A03 antes ne'e. Nia iha diferensa tanba nia kámera tun, nia kámera nia tun, nia design hanesan ho A13 ba iha nia kámera ne'e. No mós iha 50 megapixel, deep kámera ne'e 2 megapixel, no ba iha kala 5 megapixel. Jadi ba iha kámera oin ida-ne'e 5 megapixel. Kuandu ba iha, depois úniku liu iha telefone ida Samsung A04s ida-ne'e maluk sira bele halimar aplikasi haat dala ida. Por ezemplu, tama Facebook, tama WhatsApp, tama YouTube, ou tama Google. Iha sira bele tama ou login at the same time, ne'e bele to'o haat dala ida. I depois maluk sira, iha ne'e ha'u atu fó hatete de'it katak presu lansamentu ne'ebé mak ami agora daudaun halo ne'e mak 154 dolar ba iha presu lansamentu nian. Hanesan maluk sira haree daudaun ne'e, nia daudaun ne'e disponivel iha kór rua, kór rua hanesan kór azúl, kór matak, i depois kór metan, matak mós ladún matak liu, nia matak iha phantom green ne'ebé nia ladún matak liu, bainhira kuandu ita la gosta warna ne'ebé mak, kór ne'ebé mak moris liu, maluk sira la presiza ta'uk tanba A04s mai ho kór metan, no mós kór matak ida ne'ebé mak ladún lakan liu. I depois ha'u atu fó informa de'it ba maluk sira katak Phone House Timor-Leste agora daudaun ne'e halo hela Mega Deals Month ba maluk sira. Mega Deals Month ne'e, por ezemplu, ami fó promosaun ba telefone sira ne'ebé mak foun, ou telefone foun ne'ebé mak tama hanesan A04s 154 dolar, iha mós A13, A23 no mós ba A33. Karik maluk sira sosa A13 antes ne'e 199, maibé ita-boot sira bele hetan ho agora Mega Deals Month nian ita-boot sira bele hetan ho 187 dolar. I ida tan A23, atas ne'e 265 dolar. Maluk sira bele hetan de'it ho 245 dolar agora. I depois ida tan A33, antes ne'e maluk sira hola ho 300 resin, maibé agora maluk sira bele hetan ho 341 dolar. Ba maluk sira ne'ebé mak agradese tebes agora daudaun haree ona, agora daudaun hamutuk fali ho ha'u iha ona pájina agora haree hamutuk ou asiste hela Facebook Live Phone House Timor-Leste nian katak hakat mai sedu antes presu antes lansamentu ba A04s hotu. Tanba A04s sei fó hela ho ita-boot sira ho presu ne'ebé mak baratu ba iha presu lansamentu nian, presu ne'ebé mak espesiál. I agora daudaun mai ita-boot sira bele hetan ho ida-ne'e limitadu tebes ba kolega sira, ba maluk sira tanba sé mak sosa ida-ne'e lalais liu mak nia foin hetan stereo sound ou headset ida ba iha maluk sira ne'ebé mak sosa. No mós keta haluha ba maluk sira agora daudaun, ami-nia tim marketing prepara ona sosial media hotu-hotu ne'ebé mak iha hanesan pájina Facebook Phone House Timor-Leste, ba iha Instagram, TikTok no YouTube, tau nia keyword Phone House Timor-Leste. Mai lalais hamutuk ho ami iha fali lansamentu ba A04s nian, hodi hetan ho presu lansamentu, no mós ita-boot sira bele hetan ho headset ida, enxe kedas kupon ida, karik iha sorte bele manán tan Samsung Galaxy A04s ida. Keta haluha katak Phone House Timor-Leste sei treat imi ho mega deals month, ne'ebé keta haluha mai sosa telefone, mai hetan telefone ne'ebé mak durante ne'e ita hakarak, ho presu ne'ebé mak baratu liu. I ha'u Jonilton Flores, no mós ho marketing team nia naran hato'o obrigadu wa'in. Pantes.